Aji bishi bhal din pa para Isor ke dhanyabad di ase. Ami la naam tu Nesar Shiro Chakhesang community ase. Moi poila bishi dukh pai kene then bi hilibo na pare, komor bi bishi bikhai. Ena hoile lathi dhurile bi na para koi jai thakisile. Etu natural cure, natural cure etu aha homoi te jani paise, moi jai kene saisile. To etia to hoile to then bi to jawan nisna hoi jaise, aro komor bi khara kuribo pari ase, aro moi la body nerve khan bi ekdom smart hoi kene new jawan life nisna hoi jaise. To etu para moi sathi khan bi ami nisna dukh pa thaka khan ke jani bole mon thaka to ahi kene etu sai lobi, aro etu tu Japanese la technique ase, ekdom bhal ase. To biswas na hua khan kuri kene sabi, dekhabi, to etu tu ekdom bhal ase. Ami khun tu ekdom sapha hoise la eneka bi bhabi ase. To moi ekdom tere mere jai, sidha na hoi, hoile bi etia sa tu hoile ami smart bi hoi jaise. Kotha bi bhal para kobo para nisna. Ekdom khushi ekta hoise. Kile manu bole halka hobo para, moi la nerve khan bi bhal para kam hobo para. Aro etu la locations tu Daba Outchurch opposite te, Dimapur town Outchurch opposite te thakise. Aro etu MD Gas opposite te ase de. To apuna khan bi kun kun hoile bi etu janise, khobor etu paise bole to jai kene sai kene gao bhal kuribi, healthy kuribi de koi kena sob ke janai di ase. Thank you.